Jaana go tsalwa ga Jesu Kriste ga nna jaana, e rile Maria mmaagwe a sena go beelelwa ke Josefe, ba ise ba kopane, a fitlhela a ithwele ga mowa o boitshepo. Mme Josefe monna wa gagwe ka a le mosiame mme a sa rate go mo senola, go mo thabisa dithong, a nna le mogopolo wa go mo thalela mo sephiring. Mme ya re a akanya jalo, bonang moengele wa morena a bonala kwa go yene ka toro a re, Josefe morwa Dafita, se boife go tsaya Maria mosadi wa gago, gonne go ithala ga gagwe ke ga mowa o boitshepo. O tla bona ngwana wa mosimane mme o tla mo raya leina o re Jesu, gonne ke ene yo o tla gololang batho ba gagwe mo dibeng tsa bone. Jaana gothe mo go diragetse gore go diragale se se kileng sa buiwa ke morena ka moporofeti ha re, bonang kgarijana e tla ithwala mme e tla bona ngwana wa mosimane mme ba tla mo raya leina ba re Immanuele, ke gore Modimo o mo go rona, fa go phuthololwa. Mme Josefe a tsoga mo borokong, a dira jaaka moengedi wa morena a mo laile, a tsaya mosadi wa gagwe, mme a seka a mo itse, ga tsamaya a bona ngwana wa mosimane pele, mme a mo raya leina a re Jesu. Jaana e rile Jesu a tsalelwa mo Betelehema wa Judia, mo motheng wa ga kgosi Herote. Bonang banna ba ba bothale ba ba tswang mo thabatsatsi ba fitlha mo Jerusalema ba re, o ha kae yo tsetsweng kgosi ya Bajuda, gonne re bone naledi ya gagwe re le ko bothabatsatsi, mme re tsile go mo obamela. E rile kgosi Herote a utlwa jalo a huduega, le motse otlhe wa Jerusalema nae, mme a phutha baperesiti ba bagolo botlhe le bakwaledi ba batho, a ba botsa kwa go tuleng Jesu Kriste o tla tsalelwa teng. Ba mo raya ba re, mo Betelehema wa Judia, gonne go kwadilwe jalo ke moporofeti a re, wena Betelehema lefatshe la Judia, ga o mmotana gope mo magosaneng a Juda, gonne mo go wena go tla tswa molaodi yo o tla nnang modisa wa batho ba me ba Iseraele. Foo Herote a biletsa banna ba ba bothale bao kwa thoko, a thothomisa go tlhaloganya mo go bone lobaka leo naledi e bonetseng ka lone, mme a ba roma kwa Betelehema a re, yang le thothomise sente ka ga ngwana yo, e re lo sena go mmona, lo te lo nkitsise gore le nna ke ya go mo obamela. Bone ya re ba sena go utlwa kgosi ba tsamaya, mme bonang naledi e ba e bonyeng ba le kwa bothabatsatsi ya ba etelela pele, ya tsamaya ya fitlha ya ema e okame golo fa ngwana a leng teng. Ya re ba bona naledi ba itumela ka boitumelo jo bogolo thata, ba fitlha ba tsena mo ntong, ba bona ngwana a na le Maria mmaagwe, ba wela fatshe ba mo obamela, mme ba ntsha mahumo a bone, ba ntshetsa dineo e leng gouta le malao a lebano le mora, that is gold, frankincense and myrrh. Mme e ne ya re ka ba tlhagisitswe ke Modimo ka toro gore ba seka ba boela kwa go Herote, ba tsaya tsela e sele ba ya lefatsheng la ga bone. Jaana e rile ba sena go tsamaya, bonang moengedi wa morena a bonela kwa go Josefe ka toro a re, toga o tseye ngwana le mmaagwe o tshabele kwa Egepeto, o bo o nne teng go te go tsamaye ke go itsise, gonne Herote o tla batla ngwana go mmolaya. Mme a toga a tsaya ngwana le mmaagwe bosigo a ya Egepeto, mme a nna teng ga tsamaya Herote a swa, gore go diragale se se builweng ke morena ka moporofeti a re, ke biditse morwake a le kwa Egepeto. Foo Herote e rile a lemoga ga a sutilwe ke banna ba ba bothale bao, a gakala thata, mme a roma batho a bolaya tshimane yotlhe ya Betelehema
le ya tikologo yotlhe ya teng, go simolola ka ba ba dingwaga tse 2 le bo monna bone ka fa motheng o thothometseng a tlhaloganya mo go ba botlhale ka one. Foo ga diragala se se kileng sa buiwa ke moporofeta Jeremaya a re, lentswe la utlwala mo Rama, selelo le khutsagalo e kgolo, e le Ragele a lilela bana ba gagwe, mme a gana go gomodiwa ka go bo ba seo. E rile Herota a sena go swa, bonang mmaegelo wa morena a bonela kwa go Josefe ka toro kwa Egepeto a re, toga o tseye ngwana le mmagwe o ye lefatsheng la Iseraele, gonne ba ba kileng ba batla go mmolaya ba sule. Mme a toga a tsaya ngwana le mmagwe a ta mo lefatsheng la Iseraele. E rile a utlwa fa Arekelayo a busa mo Judea mo boemong jwa ga Herote rraagwe, a boifa go ya teng, mme a re ka tlhagisitswe ke Modimo ka toro, a ngwangwaelela kwa dintheng tsa Galilea, a fitlha a aga mo motseng o go teng Nasareta, gore go diragale se se kileng sa buiwa ke baporofeti fa a ta bidiwa Monasara. Amen.